5 datos de animales marinos que te van a sorprender. Número 1. El corazón de una ballena azul puede pesar más de 180 kilos. Número 2. Los caballitos de mar machos son los que llevan el embarazo y dan a luz. Número 3. El pez payaso puede cambiar de sexo. Si la hembra dominante muere, el macho dominante se transforma en hembra. Número 4. El pez piedra es uno de los peces más venenosos del mundo. Número 5. El pepino de mar puede expulsar sus órganos internos como defensa y luego regenerarlos.